Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Хисепе тивӗҫнӗ 21 ҫын йышӗнче Чӑваш Енри Николай Енедеров та пулнӑ. Вӑл Елчӗк районӗнчи «Рассвет» пӗрлешӳре тӗп инженерта тӑрӑшать. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗскерпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Кил умӗ хуҫа сӑнӗ теҫҫӗ ваттисем. Кирек мӗнле хуҫалӑха илсен те унти тӗп инженерта мӗнле ҫын тӑрӑшнине кӑтартаканни ретӗн-ретӗн лартса тухнӑ ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем, юсавлӑ техника. «Рассвет» пӗрлешӗвӗн трактор-машина паркне кӗрсен тӳрех типтерлӗх куҫа тӑрӑнать. Ҫак йӗркене тытса пыраканӗ хуҫалӑхӑн тӗп инженерӗ Николай Енедеров. Техникӑпа ӗҫлес юрату, наверное, ман пӗчӗкренех пырать вӑл. Аттепе анне механизаторсем пулман пулсан та, техникӑпа ҫыхӑнман пулсан та, ман темле вӑл урӑхларахчӗ. Техник патне пӗчӗкренех пурччӗ. Тимӗр-тӑмӑрпа аппаланасси, мӗн те пулин юсаса пӑхасси. Шкултан та ӗнтӗ эпӗ техникӑна юратнӑ, особенно юратнӑ физика предметекен предмета. Ну, урӑхла каласан, эпӗ точный предметсене юратнӑ. Николай Георгиевич салтакран килсенех Тӑрӑм тӑрӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 38 ҫултан вӑтӑрӑшӗнче вӑл тӗп инженер ларне туртать. Хуҫалӑхри кустӑрмаллӑ вынӑ трактор, йывӑр япала турттаракан ултӑ машина, выльӑх апатне ҫулакан, хатӗрлекен тата тырӑ ҫапса тӗшӗлекен пилӗк комбайн юсавлӑхӗ веҫех унран килет. Эпир ӗнтӗ Николай Георгиевичпа 30 ҫула яхӑн ӗҫлетпӗр пӗрле. Ун ҫинчен ӗнтӗ сӑмахпа каласа пӗтерейместӗн. Ӑна ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне пачӗҫ. Но эпир шутлап ӗнтӗ ӑна яланах тӳрӗ кӑмӑлпа лайӑх ӗҫлесе пынӑшӑн пачӗҫ. Сӑмаха ҫилпе вӗҫтермест, мӗн каланӑ ҫавна тӑвать. Кунта ӗҫлекенсем ӑна пурте хисеплени тӳрех сисӗнчӗ. Ун ҫинчен ӗҫтешӗсем ӑшӑ кӑмӑлпа кӑна калаҫаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара Николай Енедеровӑн опытне курса малалла аталанма май пурришӗн савӑнаҫҫӗ. Яла куҫса килсенех ӗнтӗ пурӑнма кунта килсенех Николай Георгиевичпа пӗрле туман тунӑччӗ, удобрени сапаканни. Пире ҫамрӑксем вӗрентет ӗнтӗ. Тӗплӗ ҫын, хӑйне хӑй ҫын вырӑнне хума хӑнӑхнӑ ҫын, и ҫынна та ҫын вырӑнне хурать вӑл. Ҫавӑн пек ҫын. Ҫынпа калаҫма, тус-юлташлӑ пулма пӗлекен ҫын. Лайӑх руководитель вӑл. Хӑйӗнпе ӗҫлекен трактористсем, шоферсене кӑшкӑрса калаҫса хӑратса тӑмасть. Конфеты, кнуты, пряник текенни мар. Вӑл, ну, йӗркеллӗ калаҫса, йӗркеллӗ ӗҫ тутарма пултаракан ҫын. Им-ҫам сапакан техникӑна та урамра типтерлӗ вырнаҫтарнӑ. Пысӑк урапасем ҫуркунне типе уйсем тӑрӑх чупма май параҫҫӗ. Тӗп инженер шухӑшласа кӑларнӑ техника пӗрре ҫула тухсан тӳрех тонна им-ҫам илме пултарать. Тӗп инженерӑн, механизаторсен хӗлле те алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Паян шӑпах техникӑна ҫуракие хатӗрлессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ара, хуҫалӑхри выльӑх-чӗрлӗхе пӑхса тупӑш илес тесен вӗсен техникӑпа 1400 ытла гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлемелле пулать. Укҫапа чапа нихӑҫан та мала кӑларман Николай Георгиевич Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӑйне чыс тунине аса илсен паян та пӑлханӑвне пытараймасть. Питӗ темлерех хама унта мар лекнӗ пек туйӑнчӗ, как будто. Ҫавӑн пек пысӑк ҫынсем, 21 ҫын кӑна, а эпӗ вӗт-ха ҫав чӑваш чӑвашран пӗртен-пӗр ҫын кӑна. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята пани пысӑк хисеп пулнине калать ырми-канми тӑрӑшакан. Анчах та ҫакӑ тата та нумайрах тӑрӑшмаллине, яваплӑрах пулмаллине пӗлтерет, тет тава тивӗҫлӗ инженер Николай Енедеров. Икӗ ҫул каяллах пенсие тухнӑ пулин те Николай Георгиевич кашни кун хуҫалӑх енне утать. Ҫамрӑксене хӑйӗн ӑсталӑхне парса хӑвармалла. Ҫак ӗмӗтпе пурӑнать вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев.